Is mise cát san áit agus an áit atá a gceist faoi láthair ná an áide thir theas. Tá mé tar éis 6 mhí a chathamh ar an mbóthar anois agus tá mé i mo 9 tír den tros na hoileáin Uaireanta. Tar éis 3 lá a chathamh ag marachtáil ar bhád ag dul ó El Nido le mo chara Emma, tháinig mar an seo go Coron. Risimar tróna agus chachamar an ihe ag cluthe Kisfel an sport náisiúnta an seo. An chéad lá eile cuamar amach ag taiscéile an bhaile. Díomh gacéine agus fáilte an seo go Coron, Halloween na hoileánacha Filipíneacha. Christmas an seo in May tar éis 3 lá do Creta a chathamh ar bhád a tháinig ó El Nido. So bhíomar ag dul ó Oileán go Hoileán ag snorkelú agus ag campáil mar sin de bhí sé go híomh ar fad agus má tá simagat in san trust sin seiceáil amach mechanil eile mechanil bhir le Kate in the place agus beg an tastar sin go léir an sin. Ach an nuamh táimid ag Coron táimid ag chathamh 2 lá an seo is tóca 3 ihe ach an nuamh táimid ag tógáil go mála táimid just a bhaile agus tá an bhaile ceart go leor tá sé anna costasach tá anna chuig bíalana caféanna agus mar sin de ann agus tá sin go háling ach in ónad sin bhí mar just ag rá gur barling El Nido go raibh El Nido sais níos fearr agus bhí trá ann agus níléon trá an seo agus is táimid ag fáil caffé. Tá sé te in nómh lead. Tá Emma? Yeah. Tá sé te. Tá sé te nómh, te. Tá míad inis I lár an saoirg an seo. Mí brán atá ann faoi láthair agus mí brán an mí is teo an seo na hoileánacha Filipíneacha so bhí cuaireamach má tá tú ag teacht an seo. Just chud a bheith is a go bhfuil sé trim, co-trim, fécar seo tá sé go léir deonta agus go bhfuil sé anathe ar fad. Tá sé sa múl có má rinne mar siúlóid tríd an bhaile an sin agus tá rointeá có-ferbertha tá bíalana agus caféanna íomhing ann tá siad galánta costasach agus ag an taobh eile tar éis cúpla príomh sráideanna tá sé mar seo. Tá míad sais I lár an fásach an seo tá sé có as is dócha go méid sé seo ferbertha a cúpla bliain ach níl sé sais réich go fóil agus bralam sin có má mar níor málam éonúir tá sé ró ferbertha digan tú ach tá sé níl trá an seo sa bhaile sin trua a olbhór mar tá an trá is congurí 50 nóméid ar an glúisteáin ach níl anna chuid glúisteáin an seo tá na trikes sin agus tógann sé 10 nóméid ar na trikes agus tá sé cosach leat nu is féidir le glúisrothair chuircia so béidir gnéanaimid é sin amar ach chun an iarna rá tá míad cráte tá Emma sais bróta agus just tógáil go bog daim siamar inis an work puinte seo níl trá ann agus féidir leat an cuana eáil agus an Oileán Coron é féin mar inis tá míad actually ar Oileán Uaireanta so má tá tú ag fanacht I baile an Coron tá tú actually ar Oileán eile dar ban an Uaireanta so sin an scéal agus féidir leat na sléite dramatúil de Coron é féin a eáil an seo agus tá sé do Creta bhíomar ann in é leis an tros sin ó El Nido agus tá an snorkelú an piasa is fearr ar dahan I mo thuairmse a bhacha mé I mo héalsa ar éon nós.
A leis Tommy ag seicáil amach an marga puiblí atá seo. Neadidir codatá taobhiste ach tá sé clúdatha buchas dia, so fake me inis. Okay, déan de rúdar sin mar actually tá an rud léir dúnta agus just tá dé góirí isting just ag I don't know, ag ligin to scíú rud éigen. So yeah, ní léon marga broner and lads. Just yeah, cumad ní ag siúla stoca. Ooh, agus ag taiscéile. Right lads, Tróna, tá míad ag dul ar siúlód mór go dtí bar an canic ag gur lína gréine. Cad tanúa sin an príomh rud le déanamh an seo. Ach yeah, bhí sos beag go gcuig agus tá míad réig. Woo, tá sé fós tedal. Seacht céad is a fithe céim Uailig. Tá na Uaireanta ag híoming hana féin féidir seo. Seo é an bar, tá míad nach mór leisrí ann. Woohoo, Uailig. Woo! Tá míad an seo rinnear é agus tá na Uaireanta Uaireanta! Woohoo! Yay! Rinnear é! Tá míad an calóra! Dúir de an san gúil sé cosúla Valencia an tilána gúta céirí agus é tíom le tá sí cosúla Valencia ulmhór ar fad Valencia ar steroids. Séir de táglaigh sa chuúla seo agus fécinn sé sin do chreita atá sé adachasa chu éis sin drapa ach an cnoc nó an slíomhtóga méid an níos ná mionphointí. Daim siar an áit farfa chun fécinn ar lína gréine inis ach níl míad in ánéanaar tá sé go nótha go leir, so tá an seo go luúa má táú an seo Coron agus bháil leis lína gréine eáil ón slíomh tá sé go nóthach. Donimar ar Mount Tapias go dtí go raibh an gríon imethe den lá agus an sin formar bia átúil. Seo é sisigh, mucóil bhunnethe le ionún agus é sicín agus taisteal le ceol beo álainn. Bhí bhríscach aine a nuamh fearéir tá mé ina éanaar ag taiscéil an seo i Coron toscúil Emma an bhróise agus tá si ag liginnta scíanúmh in sa siomra. So bhí mar le chéile den chuid is mód an lá, tá an lá nach mór hart actually tá sé ceithre cloganis ach bhí lá an amóla going chun an íorna rá. Tá símar le bricfásta go nóstán agus an sin ní raibh si go maith so anar ascadí an siomra an sin cumar amach a ggur cafe agus bhí cafe cógdóta ann, cafe galánta bhí ann. Sin hámar ras a ríis agus taréis sin bhí lón íoming a going cumach bí slán túil just chun a bheith dogáí níos fearr. So tá mé just ag dul amach don féin nó ach chun an dhéarna rá. Tá anna chuid den baile feicthe gom hena féin agus níl mór an sima a gom in san baile. Tá níos mó sima a gom ina bheith ag taiscéile timpeall na Hileán ach an taon rud ná féidir lom sin dhéanam tá nach féidir lom Emma ágáil an sin agus tá sé ro dhéanachar nó sin an rud. So is dóigh lom go bhfuil an Ileán búshainge é féin i híoming ar fad. Tá is a gom ón cnoc ina rá mar né
go bhfuil anna cuid siúlóide ann. Tá sé róthairí nó le tá sí le trugad sí céim anathe ach Cogan ófach agus cóglórbhar tá brónar 1,180 chun é seo dhéanamh agus bháil am an sais anord a haspáin tíobh coma. Hello! Tá na díreach seo cópáirú chun a bhíorna rá. Agus an tanord tá sé a lot tá anna chuid ar siúlam seo. Is dóid lem mátá tú an seo féidir leat na trosna a dhéanamh agus is fiú é sin go dtí na hiileáin eile like island hopping a dhéanamh ach mátá tú just do bhaile níl trán seo níl anna cuid linn snábha níl éonáid chun de scíligin an seo sa bhaile agus forréir seo é ar lá déirnach an seo ag Coron agus amárach táid ag effort go miniile tá lá le chéile a going an seo agus an hí sé sin tá míad ag fágáil bhil tá imime ag fágáil nu sé ag fanacht san áis ar feig do gáín níos mó ama buchas a dia chun níos mó eáil ach beag á chuid ama le chéile chréitnathe agus tá brónarm faoi sin mar trú chuid muid agus tá mí a gcónaí taiiste le chéile agus mar sin tá sé có beag sé as chun a bheith ma éonar taríis a bheith le haid caiicís go le an seo sa heileánacha Filipínacha. Tá mé arás an a cóngracht an bharga a ríis just chun fécint ar lína gréine déireach an seo i Coron gacéine agus tá brón nach bhfuil imime ná bheith an seo in nómh ach just tá mé ag seaamh in leis an móthir ní léon sais roiach faointá an seo cosúla é ach tá sé fíoráling ar aon nós an solas atá ar na sléite an seo ar Oileán Coron atá taobh dom dochreite ar fad agus sinné i gcuir Coron gacéine tá mé ag etalt mad an amárach le imime go dtí ar ceann scríomh déireach an seo sna Hiileánacha Filipínacha so go dtí é sin agus go dtí an chéad áit eile slán libh.